Saa sya vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya nĩ kwatya nĩ watinda nesa. Vaa studio twatinda nesa, nĩ syavika saa 3:30, na masaa asu mavika nĩ tũkũetea maũvoo nĩ kenda ũkamanya maũndũ ala makwĩthũlũkĩte kuma Ũkambanĩ, kuma Kenya yonthe, na kuma nthĩ sya nza. Na maũndũ asu nĩmo tũkũelesya mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, maũndũ me kĩvathũkany'o makonetye ũteti, makonetye maũndũ ma mawĩthyũlũlũko na maũndũ angĩ me kĩvathũkany'o. Neena naitũ kwĩsĩla 23915, ambĩĩsya na Ndeto TV, na kwĩsĩla mũtandaonĩ nĩ Mũtongoi TV. Na ĩndĩ no ũtũnenge woni waku ĩũlũ wa maũvoo ala tũkũsomea kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Nĩtawa Stephen Mwema, twĩ na Sharon Ndinda kwa nzĩa ya meko, na yu aa nĩ amwe ma ala tũmanengete ũito. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Ũla mũmanyĩw'a ũnooiwe kwa nzĩa ite kũeleeka nĩwathyũmũw'a ũmũnthĩ Kathũngĩ Kĩtui, mũsyĩ wake wĩenda aki. Amanyĩw'a nĩmasyoka mũsyĩ mambe kũmelya mataa na maisyoka atandĩthya mekũnĩa kĩthalo mũvuko maendete vengi. Atongoi ma Akamba Leadership Forum nĩmalea mĩatĩanĩo ya Azimio nĩkĩ kũete nduuthĩ na ti ũseo. Na ve andũ manavalũkile ũsakũaninĩ mũthelu ta James Mbaluka na Victor Munyaka, na yu nĩmatonya kwambĩa kũtheka ĩngĩ. Vilingi wa maũvoo. Kalivu mũno mũsyaĩĩsya na maũvoo maitũ. Twambĩĩsye na maũvoo ma ũmũkya kuma ngalĩko sya Kĩtui, vala ĩtu ya kyeva ya kũsĩwa kyathĩnĩ kya kũmumaasya ũla mũmanyĩw'a wa kĩlasi kya Form 2 sukulunĩ wa Mavĩndĩnĩ Secondary, ũla ũnatiiwe nĩ thayũ kwa nzĩa ite kũeleeka ĩtina wa mwĩĩ wake kwĩthĩwa ũvalũkĩte kĩthekanĩ. Kyathĩnĩ kĩĩ kyatwaĩw'a mũsyĩ woo ũtũinĩ wa Kathũngũ, location ya Kathũngĩ, vala mũsyĩ woo ũkwenda maovisa ma ũkunĩkĩli kũtwaĩsya ũkunĩkĩli wa kwĩana wa mĩtũkĩ kũmanya umo wa kĩkw'ũ kya mwana woo. Nake Onesmus nũvikie na nũkũtũelesya. Kyathĩ kya kũmumaasya Joshua Syengo Nyamai, mũmanyĩw'a wa kĩlasi kya Form 2 sukulunĩ wa Mavĩndĩnĩ Secondary ũla wĩ locationinĩ ya Maliku, nĩwathũmũsw'a ũmũnthĩ mũsyĩ kwoo ũtũinĩ wa Kathũngũ locationinĩ ya Kathũngĩ vaa Kĩtui kya Katĩ, vala makili ma ene nthĩ mevikĩte kyathĩnĩ kĩĩ kũmũnenge ndaĩa yake ya mũthya ĩũlũ wa nthĩ. Andũ ma mũsyĩ wake nĩmamũweta ta e mwana mũuu na kĩthito kingĩ, vala menda maofisa ma volisi na ala matwaĩsye ũkunĩkĩli kũthiana umo wa kĩkw'ũ kya mwana woo makalate ũkunĩkĩli ũsu nĩ kenda kũmanya kĩla kĩnakĩtĩkĩe mwana woo. Syengo alikuwa my brother. Tulipata kuwa ameuliwa akienda shuleni, na hii jambo imetufanya sisi kuwa na huzuni kwamba eti jamaa wetu ameuliwa na tujui jinsi alivyouliwa. Kwa hivyo tunaomba wanaohusishwa, tupate ile haki yetu vizuri na tujue jinsi jamaa wetu alivyouliwa. Kwa hivyo polisi ambao wanahusika na hii kitu wafanye hima. Namo alimũ na amanyĩw'a ma sukulu ũũ wa Mavĩndĩnĩ na ala mevikĩte kyathĩnĩ kĩĩ nĩmakathĩa mũmanyĩw'a ũũ meiweta ta ũnaĩ na mwĩkalo mũseo ĩla ũnaĩ mawĩthyũlũlũkonĩ ma sukulu. Nũngamĩte vuvu on behalf of students. Kwĩ sukulu nyie nĩthaa nĩmatongoesye. Ona Syengo nyie namũtongoesye. Syengo naĩ kĩmwana kĩseo, kĩmwana kĩtothaatya, na kĩmwana kĩnendete wendo. Ĩndĩ nũndũ Ngai nũmwendie, akathi vala weseũvĩsye. Kĩkw'ũ kya mwanake ũũ ala manaumanie nakyo, Ngai nũmesĩ. Nĩkwĩthĩwa naĩ mwana mũnini mũno, mũndũ wa Form 2 nĩ mũndũ mũnini mũno. Na embwa mũndũ ndonya kwenda kumya thayũ wa mwana mũnini ta ũyũ, Ngai nũkũdili nake vandũ vaitũ. Na tũyasya embwa ĩna ĩvinda yoo ya mbee, ya kelĩ Ngai natolongany'a mĩvango yoo. Na tũisyoka tũyasya silikalĩ nĩnengwe ũĩ nĩ kenda tũkwatĩe andũ asu. Nĩtwenda ũmamanya. Ta mũndũ, nĩtwenda ũmamanya. Kwondũ silikalĩ, ala me vaa meũwakilisha silikalĩ, tienda makũne wĩa mũseo, matongoew'e nĩ Ngai, nĩ kenda andũ asu makanw'e, nũndũ ũndũ ũũ ti ũseo. Ithyĩ ta sukulu, twĩasya, osai pole sitũ, na ithyĩ twenda mũtie na mũuo wa Klĩsto ũtĩnĩke mũsyĩnĩ ũũ kuma yu na kũthi na mbee. Mũmanywa ũũ aĩte kwa nzĩa ĩtakweleeka aendete sukulu, vala asyai make makũnie livoti kwa Kivu, na ĩndĩ ĩtina wa mĩthenya mĩvũthũ mwĩĩ wake weethĩwa ũvalũkĩte kĩthekanĩ vakuvĩ na mũsyĩ woo. Kwa mũneeni yu, CID yavota kwĩthĩa yova ĩla ĩtũmiwe na mana waie mwanake ũ, ti ũkew'a ũndũ mekwasya. Ova twĩ ova, ova. Na ĩtoshi, ũla ũnamũwaie avota kwĩthĩa ova. Ĩ akiasya ngeka ata? Lakini nao andũ amwe onthe ti athaithi. Na ndiona twĩna pastors maingĩ vyũ. Mpaka twĩna Reverend Dennis. Onthe twĩkwasya tũvoye. Mboya sitũ nĩsikwĩw'ĩka nĩ Ngai na va ĩndĩ ile kwĩw'ĩka. Na andũ asu nĩngũũngana na Mister Mũlevu vaya. Ona syumwa isu ilĩ nĩ mbingĩ. Ona twĩvika syuo nĩndĩ Alamisi, twĩvika Alamisi ĩngĩ, andũ asu ĩtha makwatĩtwe ala maw'o. Nũndũ ĩkonetwe ona ala moaa, mũndũ mwene akĩthi akĩthyoma vandũ enywa, eneena naye akĩonzewa vu. Kivu wa Kathũngĩ location katĩ wa Kĩlimũ ayumya ũkany'o mũvyũ kwa onthe ala methĩwa mena ĩsilya ya kũtwaĩĩsya syĩko ta ithi, na ĩngĩ amenda ala mena ũvoo ũtonya kũtetheesya maofisa ma volisi ala maendeesye ũkunĩkĩli wa kĩkw'ũ kya mwana ũũ mavika ovisinĩ wake na kũnengane livoti ĩla makwĩsilya nĩtonya kũtetheesya maofisa ma volisi ala matwaĩĩsye ũkunĩkĩli wa kĩkw'ũ kya mwana ũũ. Kĩndũ kĩĩ kĩ mokonĩ ala maĩlĩte ndatĩkanĩ ĩno tĩ. Andũ ma DCI nĩmaendeesye na ripoti ĩno, na ĩ vaasa. Ndĩ vaa tĩ, nĩumie kũla tĩ. Ate information wĩ nayo, ũtonya kwĩtha wĩ nayo, na nũũmĩema kũtwaa ũkotwete nĩ kana tũtetheesye. Ila ingĩ tũũneena syĩtũtethya. Ĩla ve livoti wĩsĩ wasye, nĩnashuhudĩe kĩndũ kĩĩ, kĩu nĩkyo kĩtonya ũtũtethya ũtũnengete livoti, lakini ti kũthi wĩtavya andũ angĩ na kwĩthekana syĩtũtethya. Kwoou nĩme kĩ under investigation, na nĩkĩvikie vala vaĩlĩte. Na mboya ila syũvoewa vavaa, ila tũũvoya tũmwe vavaa, nasya, aũsĩka nĩmakwĩthĩa namo vala vaĩlĩte. O na ũu wĩ o vo, Kĩlimũ nĩwaumya ũkany'o vyũ kwa asyai ala methĩĩtwe mainenge syana sya sukulu ivande syoo kũandĩkĩthya lainĩ sya simũ nasyo vala waweta kĩĩ kĩyaĩlĩte mũvaka mũmanyĩw'a avikĩĩsye myaka ya kwĩthĩwa e na kĩvande. Nĩtwĩthĩie asyai tũinengane ivande sitũ kũla kwĩ syana itavikĩtye myaka 18. Nenda ũkwĩa ĩsu is a serious crime. Nĩ crime ĩte nzeo. Kana mwana ndanavikya myaka 18, na we mũnenge kĩvande kyaku alingile laini ya simũ. Icio no syona kana mwana ũũ laini wake analingile na kĩvande kya mũndũ. Ngĩkwĩa kĩtha nĩ ũndũ ũngĩ, kana kĩtha ti ũndũ wĩsĩkĩe, mwene kĩvande kĩ atayangekwa ava. Si nĩ kweli? Kwoou mwavoid syĩndũ isu, nĩtũkwona ivande mbingĩ vaa mũndũ nĩ mwana na aetanĩsw'a na mwende, etwa mwende wa sisi wau. Na nĩ kana ke sukulu. Mbikĩa vu esilĩlw'a elĩ na ala maĩ na mũtũtia matukũnĩ ma mũthya, nao maendee na kũsiĩĩwa kĩsesenĩ kya volisi kya Itoleka, na vala maendee na kũtetheanĩsya na maovisa ma volisi kwĩka ũkunĩkĩli mbeange. Nĩ kyathĩ kya kũmumasya mũmanyĩw'a wa class kya form 2 kwa ĩsyĩtwa Joshua Syengo, na ũla ũnatiwe nĩ thayũ kwa nzĩa itakweleka. Kĩla kyatũiwe vaa mũsyĩ kwa ũtũinĩ wa Kathũngũ, andũ ma mũsyĩ meyumĩlya na kwenda maofisa ma ũsesei kũtwaĩĩsya ũkunĩkĩli na kũmanya umo wa kĩkw'ũ kyake. Ndĩ livota Vilingi wa Maũvoo kuma Kathũngũ, ĩla Kĩtui kya Katĩ va kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Tũitanĩsya na ngewa ĩsu kumana na ũtalo mũnene wa amanyĩw'a kuma masukulu ala maendete ũthyũmũonĩ mũkuvĩ, ũkui na mũno wa ngalĩ sya matatũ nĩwaĩla ũmũnthĩ kĩwanzanĩ kya Tala. O na ũu wĩ o vo, aingĩ ma ene nthĩ vamwe na amanyĩw'a nĩmekwamĩte kĩwanzanĩ kĩĩ kwĩna ũnyivu wa ngalĩ. Atandĩthya ma bodaboda maikaĩa ĩũlũ wa wambatu wa mauta ma petroli. Boniface tũelesye. Ti w'o ũthyũ ũla wonekaa kĩwanzanĩ kĩĩ kĩla mũthenya kumana na ũkui kwĩthĩwa ũivĩndũka o ũndũ ũtalo wa ene nthĩ ũendee na kwongeleka kana kũoleka. Mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ ũtalo mũnene ũyongeleka kumana na amanyĩw'a ala maendee na ũtambũka mĩsyĩnĩ kuma masukulunĩ. Amwe ma athũkũmi ma matatũ maiweta kana ngalĩ nivikĩie na kũoleka kwĩthĩwa mbingĩ syumĩla itwaĩte amanyĩw'a kũndũ kĩvathũkany'o. Ĩngĩ amwe moo maelesya kana ũũ wethĩwa wĩ unĩko kana kwongeleka vanene kwa ũtandĩthya ũũ woo mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Twĩ vaa stage, na alafu flow yĩvo ya andũ aingĩ na ngalĩ nini. Tiona ingalĩ syĩ nini, ndiĩsĩ ingĩ syĩkuana, ndiĩsĩ side sya Mombasa kana ĩva. Lakini yu vaa Tala Kangundo tũkuanĩte silingi 300 kũthi nginya Caltex Donholm. Ngolya, tũkuana silingi 200. Na ũmũnthĩ nũndũ kwĩna flow, nĩw'o kĩtumi takuana silingi 300. O na ũu wĩ o vo, amwe ma ũkalĩkonĩ wa ũkui wa tũmota nĩmaweta ta mena ĩvinda yũmũ kwambatya mathooa ma tũmota twoo, kwĩthĩwa mathooa ma mauta maendee na kwongeleka, namo akua matesa kwĩtĩkĩla kwambatĩw'a mathooa moo. Wĩkua mũndũ vaa mpaka Matũngũlũ, lelũ witũ wa kũi Matũngũlũ ndwaĩsa, tũyaĩsa ĩkĩwa lami na mauta mambatie. Matũngũlũ, we talk before, tũnaendaa silingi 100. Na yu wĩtya mũsyai 150 nũkũlea, ekũlya yu ĩ, etha ĩso ĩnaendia wa 100, ũmũnthĩ nĩkĩ ngũia 150, nũndũ mauta mavandu. Matũngũlũ tũnaendaa na mbua mbingĩ, na ndaka ona ũnzĩte kuma nthĩ nĩ na ndaka, na nĩ muĩe nye, na nĩw'a nũsilũ wa silingi 150. Ũndũ kũi Matũngũlũ tũtũmĩa mauta ma 100. Mũsyai ekuya ĩvaa silingi 100, na noyo ũkuaa yo. Na yu nĩtũvanisye mota nũndũ wa mauta ma, nũndũ mauta mambata. Yu tĩkua na silingi 150 mpaka Matũngũlũ, Mĩsyanĩ, Matũngũlũ, Ngasi, whatever, na lakini mauta maivandie mũno. O na kwĩthĩwa ne mũthenya ũla wa mũka kwĩthĩwa na mbua mbingĩ, aa maweta kana ũkui ndũnavikĩa na ũvĩngĩĩsĩka mũno. Teo ũkũlyo woo nĩ silikalĩ ĩkunĩkĩle mũno mathooa ma mauta na kũeka ũmambatĩa kĩla ĩvinda ene nthĩ maendee na ũvinyĩĩka. Nĩ ĩndĩ kĩla ũtũsisya yu ngalĩko ĩno, ngalĩko ya Mbiũnĩ, ngalĩko ya Ilovi, vai ngalĩ ikuĩte ki, yu ene ngalĩ mayasya kũi mbesa. Ana mũndũ wa mota, mbona nao makuanĩte vyũ? Yu kũu kũkuvĩ, yu kwa kuvĩ tũikasya ũmũnthĩ kũi kĩndũ. Tũmĩĩsye. Nithi. Twĩ vaa Tala ngalĩko ũkui ngalĩ ikuo kwĩna syana, na ũthona twambatĩsye vanini moka 300. Kũu silikalĩ ũlĩ yĩtũliĩlye tũtheesye mauta, mũno tũvĩngĩĩse, lakini yo no ĩkio nesa. Ũtambaĩki wa vaa stage wetha wĩ mwingĩ mũno mbee wa andũ ma tũmota mai wĩanĩ. Nũndũ kwĩna mbua, andũ ma ngalĩ mo me wĩanĩ, syana isyokete sukulu, isyokete mũsyĩnĩ. Ithyĩ andũ ma mota tũi wĩanĩ, na mbua ĩyuie andũ maendee na ũvanda. So kĩla ngwasya ĩ, mbua ti mbingĩ. Wia wa athũkũmi aingĩ ma ũkalĩkonĩ ũũ wa ngalĩ nĩ kana ethĩwa mathooa ma mauta nĩmekũendeea na kwongeleka, maũndũ maendeea na kweta, o na syĩndũ ila ingĩ nasyo kũvikĩĩa na kwongela mathooa na kũvinyĩĩa mwene nthĩ ũla wĩthĩĩtwe akũnĩkĩte kwa ĩlungu yĩasa. Aya, yu ngewa wa mauta nĩenda tu silikalĩ ĩlilye, ĩkoside mauta, ĩeke ũtwambasisya mauta nũndũ yu wĩw'a mavandisye mauta ya silingi 2. Yu ĩlilye silikalĩ, wĩsa ĩthĩa ĩyatũtheesya mauta kidogo. Na ngewa, ona ngewa ya kĩmĩsyĩnĩ, nũndũ kĩla kĩndũ kya vanda nthĩnĩ ya mauta, kĩsyokaa kĩkambata ĩngĩ vaya ndukanĩ. Ĩĩ. Mbingĩ na I'm talking to that. Gavana witũ wa Machakos County, tũsyaisye lelũ wa vaa kuma Tala mpaka ovisi wa ũlika nininĩ, ũvika ovisinĩ sya kanzũ. Lelũ wĩ mũthũku mũno, ona ũliaĩtye o vaa even we talk now. Lelũ wĩ mũthũku mũno, tũsyaisye o lelũ. So that ũilye na bado ndineno about government. Ngewa wa Machakos County, tũseũvĩwe lelũ wa kuma vaa stage mpaka ovisinĩ wa government, county government ya kanzũ vaa eu. Tũseũvĩwe o lelũ ithyĩ andũ ma tũmota nũndũ twĩ na thĩna mwingĩ mũno. Kuma kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Nĩ mũvea Mũtĩsya. Tũthi kwa Caleb. Sub-County Director wa kĩsomo Makueni, Yofes Magara, nĩwakũlya asyai kwĩyũmĩanĩsya na kĩsomo kya CBC. Aineena kyathĩnĩ kya kĩsomo sukulunĩ wa mũsingi wa Malivani Day and Boarding, Magara easya kana amwe ma asyai ala mate na mũĩkĩĩo na CBC maesa kũkĩelewa kĩsomo kĩĩ nesa, nũndũ now'o mũtalatala wa kĩsomo ũnookie Kenya ĩvindanĩ yĩla yaĩlĩte. Caleb Kyalo nĩ wa Mũtũnga. Sub-County Director wa kĩsomo sub-county ya Makueni, Yofes Magara, nĩwendaa asyai ala mate na mũĩkĩĩo na kĩsomo kya CBC mamanye kana maũndũ nĩ mavĩndũku na mũtalo wa kĩsomo wa CBC ũnaetiwe nongi kũĩkĩĩthya kana kĩla mwana nĩwatetheka nthĩnĩ wa ũnĩ wake amina masomo, na vaa akĩweta kana anene ma kĩsomo ve na vata kwĩtha na ũneenany'a na asyai kũmaelesya vata wa mũtaala wa kĩsomo wa CBC. For parents who still think that 844 is superior to CBC, I only encourage them to find more about CBC, because this CBC is the way to go, because we are identifying the competency of every kid, and that's the problem the country has been facing, because we have been producing graduates who have no competence anyway. You cannot bring out where they are best at. So for those parents, I think we need to take time and sensitize them. I know the challenge, the problem they may have is because they may not have more information about CBC. So it is incumbent upon ourselves as leaders and those who know to ensure that these parents are brought on board so that they understand what CBC is all about and so that they support it. Kavindanĩ kau syana sya sukulu ikĩthi ũthyũmũonĩ mũnini kana mid-term kyumwanĩ kĩĩ, mwalimũ mũnene wa sukulu wa mũsingi wa Malivani Day and Boarding Joshua Kimenzu nĩwendaa asyai kũsũvĩa syana yĩ syenũka mũsyĩ na kũsiea nthĩnĩ wa mĩsingi ya kĩndĩni. Kimenzu nĩwaweta kana asyai na alimũ mena kĩanda kĩnene kũea syana na kũivĩtũkany'a na syĩndũ imwe, akĩtinĩa ũneeni mũvyũ ũla ũnaendeeye ĩũlũ wa andũ kwendana kĩ-mĩvae wendeew'a LGBTQ. Ngai nĩwatũtethya, nĩtwaneena na syana na twaneena na asyai, na nĩtwaneenea ona maũndũ ala maendee nthĩnĩ wa media ma LG, syĩndũ isu na Q, syĩndũ isu nĩmũũsielewa. Na twasya syana ikasũvĩwe syĩndũnĩ isu nũndũ ti sya kĩ-ũngai. Kũya Uganda, Museveni anaisye exit. Ĩthaa yĩ na supermarket ndũlikĩlaa vala vaandĩkĩtwe exit. Na syana sitũ ivetanganwe na syĩndũ isu, isu nĩ sya ũimũnĩ na nĩ sya Satani na tũyũsyenda. Vaa sukulu na kĩla vandũ tũyũsyenda nthĩnĩ wa nthĩ yitũ ya Kenya. Na nthĩ yitũ ya Kenya nĩkĩaa Ngai, na nthĩ yitũ ya Kenya nĩyendete Ngai, na Ngai we ndaaũmba mũvango ũsu. Ũsu nĩ mũvango wa mũndũ, na ũsu nĩ mũvango wa Satani, na ũsu nĩ ũthaithi wa Satani, na tũyũwenda Kenya, na tũyũwenda everywhere, ona mĩsyĩnĩ yitũ. Sukulu syonthe sya mũsingi na sekondalĩ siendaa ũthyũmũo kyumwanĩ kĩĩ na ikĩsyokethya ĩngĩ kwambĩĩsya matukũ 20 ma kyumwa twathi. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, vilingi wa maũvoo kuma vaa kaunti ya Makueni. Twambe ũtanĩsya na maũvoo asu ma kĩsomo, na maũvoo asu tũlike maũndũnĩ ma ũteti. Ngwatanĩo ya Kamba Leadership Forum, kana Apex, nĩyaleana na maandamano ala metĩtwe nĩ ngwatanĩo ya kĩũteti ya Azimio One Kenya ĩtongoew'e nĩ Raila Odinga wa kwambĩlĩlya Twendete. Kwĩsĩla kwĩ mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ĩĩ, Archbishop Timothy Ndambuki, amemba ma ngwatanĩo ĩĩ measya kana maandamano asu nĩmatonya kũete nduuthĩ na ũvungũlu wa mũuo, ũndũ ũla ũkwĩthĩwa wĩ ũkũno mũnene kwa ũkwati wa nthĩ ya Kenya. Dan. Mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ĩno ya atongoi kuma vaa ĩlembetanĩ ya Ũkamba ya Apex, Archbishop Doctor Timothy Ndambuki, elesya kana mo ta atongoi kuma ngwatanĩo ĩno ya Apex maikwata mbau ĩtambya ya mũtongoi wa Azimio la Umoja kũvangĩthya maandamano. Ndaelesya kana maandamano asu nĩmatonya kũmbũa nduuthĩ na kũvalaany'a mũuo wa nthĩ ũla ũũtũnga ĩtina maũndũ ma maendeeo na Kenya kũendeea na ũkũnĩka mũno. Twĩasya atĩ cost of living, kana wambatĩlu wa syĩndũ, w'o wĩ ĩũlũ na akĩka wĩ ĩũlũ, na tũiasya twathi maandamanonĩ, nĩndĩ tũũvũna, nĩndĩ tũũkwata kĩla tũũkwenda. Mũvaka vesye ĩkalwa nthĩ silikalĩ yie mĩpango, na ĩvo tũũkũlya silikalĩ ĩnengwe mwanya nĩ kenda yambe kwĩka maũndũ ala yaĩle kwĩka. Na ũndũ ũla ũngĩ nĩ kana silingi witũ wa Kenya nũendee na ũkũnwa mũno nĩ currency ila ingĩ sya kũya nza, ta va ila ingĩ ta ndola, na tũendee na kũũmĩa. Ĩla vekala ũu, mwene nthĩ no ũendee na kũũmĩa. Kwondũ ũu, nĩtũtate mũno ithyĩ tumanwe na maũndũ ala matonya ũtuma vala tũĩ tũtonya ũthi tũkaseekeanga, lakini twĩke maũndũ ala vala tũĩ tũtonya kwambatĩlanga, nĩ kenda andũ maitũ methĩwe na nthĩ yaitũ ya Kenya yĩthĩwe na mũuo, na yĩthĩwa na kĩndũ kya ũya, nũndũ kũkethĩwa kũte kĩndũ kya ũya, na thĩna wĩ ĩũlũ na ũyongelwa kaũ nĩ mwaki mũnene. Ĩngĩ ndaelesya kana o na kũtw'ĩka ngalama ya mĩkalĩle nĩyĩendee na ũvinyĩĩa mwene nthĩ, atongoi ala manasakũiwe nĩmaĩlĩte ũnewa ĩvinda yĩanĩu ya kwaĩlya mĩthũkũmĩle yoo na kwaĩlya mawalany'o moo ma ũthũkũmi. Ruto, ũla nĩwe president, anewe yu o mwanya, nũndũ no ĩndĩ ũnyuvie ma permanent secretary ma kũvanga wĩa. Wĩa ndwĩ mũvange. Kwoou ũũ ũilyĩ o ta siasa. Ĩvinda yonthe andũ ma Kenya twamanyĩie o siasa, siasa. Lakini wĩa ko namba ũvangwa, nũndũ mũndũ ona ndanamba, silikalĩ ĩndĩ namba kwalany'a, ĩkamanya yĩkomela mũtwenĩ kana nĩ yĩkomela mwambanĩ wĩva. Kavindanĩ kau nĩwenda vethĩwe na syĩkalo syĩ mwanya kuma kwa atongoi ũkalĩkonĩ wa ũvinzani na ala me ũtongoinĩ, na kũthũima nzĩa sya ũtũo ila syaĩlĩte ĩtha syĩtũmĩka kũtũnga ngalama ya mĩkalĩle nthĩ na mwene nthĩ kũkwata maendeeo vate kũingĩĩw'a kũtwaĩĩsya maandamano. Twasya maandamano aa nĩmatonya ĩtha me mũisyo, nũndũ mũndũ wĩna nzaa, andũ mena nzaa, maeke ũtavw'a ũndũ wĩ kĩmena, maikese kũkĩla na tũyananga nthĩ yaitũ, tondũ Syria ĩilyĩ, nũndũ yu no ĩndĩ ĩkwĩvandĩĩa, na yanangiwe no opposition yambĩĩa kũkita na kũkita ĩineena ũvoo wa mũkate, nũndũ na mũkate Syria wĩ vata mũno. Azimio, kwondũ wa ũu, twĩkũlya na tũikũlya Mũsumbĩ Ruto metĩkĩle kĩla kĩtawa ũneenany'a, nĩ kenda maneenany'a, mekale nthĩ masyaĩtye matũnenge kĩndũ kya kũtwaĩla ithyĩ ta nthĩ. Ĩla twasya ũneenany'a kana ĩla ĩkwĩtwa dialogue, tũikwasya nusu mũkate kana tũikwasya nusu mũkeka, hapana. Twĩasya mane dialogue ya ũsisya economy yambate, nũndũ ĩsu nĩ tayo agenda ĩla nene twaĩle ĩtha twĩ nayo nthĩ yitũ ya Kenya. Experienced a peaceful time. It will be unwise to disrupt and to destroy what we have enjoyed before elections, during elections, and after election. Actually, into the new administration, we are almost 7 months. So that's what we want the nation to safeguard and the opposition to consider that. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kanisanĩ wa ABC Bomani, ũla wĩ kauntinĩ ya Masako. O tũineenea na maũvoo ma mũthemba ũsu, nzama nene ya maimamu na atavany'a vaa nthĩ ya Kenya, CIPK, nĩ amwe na mũtongoi wa ngwatanĩo ya Azimio One Kenya, Raila Odinga, kũtĩĩsya mĩvango yake ya kũtwaĩsya maandamano kyumwanĩ kyũkĩte kumana na wasyo ũla ũtonya kũetwe nĩ maandamano asu. Aa menda Raila Odinga atũmĩe nzĩa sya mĩao ta mbunge kũtwaa maũnyungunyĩsyo make kũla kwĩ silikalĩ. Angelina. Atongoi nĩ Sheikh Mohamed Khalifa. Ndongoi ii nĩsyaumanĩa vanene maandamano ala mavangĩtwe nĩ ngwatanĩo ya Azimio maimũtũla mũtĩ Raila Odinga kwa kũtwaĩsya kĩndũ kya mũthemba ũũ, vala makũweta kana mũthenyanĩ ũsu wa kwambĩlĩĩlya amanyĩw'a makaĩthĩwa maisyoka masukulunĩ ĩtina wa mũthũmũo. Watoto washindwe kwenda shule. Tena inasikitisha hivi sasa, wanafunzi wa sekondari na primary wamo katika half term, na siku hiyo ya Jumatatu ndio siku watakuwa wanaripoti kurudi shuleni, na huku watu wafanye maandamano ambao kwamba tunayajua maandamano ya nchi za Kiafrika na Kenya hayaishii katika njia ya amani. Ndongoi ii nĩsyamwenda Raila kũatĩĩa nzĩa sya kĩ-mĩao, kũmantha aki o vamwe na kũtwaa maũnyungunyĩsyo make kũla kwĩ silikalĩ. Tunawaomba wale wananchi wa Kenya wote kwa ujumla, tujiepushe na haya maandamano, kutafuta njia nyingineo ya kuzungumza na njia nyingineo kutumia bunge la Senate, kutumia bunge la kitaifa kuweza kutatua tatizo hili. Maandamano ambayo yametangazwa na chama cha Azimio siku ya Jumatatu tarehe 20 ya mwezi huu Machi 2023, hakika si maandamano ambayo yatakuwa yana amani, si maandamano ambayo yatakaoleta mabadiliko, bali ni maandamano ambayo yatakaoleta hasara kubwa sana kwa siku moja, na watu wa Kenya wasifikirie kwamba athari yake itakuwa ni ya siku moja, masaa 24. La, athari yake itapindukia masaa 24 kwenye masala ya uchumi, ambapo tunajua sote sasa kwamba uchumi hivi sasa hali yake si nzuri. Nzama ĩĩ ĩngĩ nĩyathingĩlĩĩla vata wa kwĩthĩwa na mũuo, na mũno mũno kavindanĩ kaa nthĩ ya Kenya ĩendee na kwĩkumbũlwa nĩ ũmũ wa mĩkalĩle, vala maumya wĩtano kwĩ ene nthĩ kũleana na maandamano asu, nĩkwĩthĩwa nĩmatonya kũete wasyo mũnene mũno. Sisi kama viongozi wa dini, kwanza tunamwangalia huyo mwanadamu mwenyewe maslahi yake yatakuwa yako wapi. Haiwezekani kufanya maandamano kisha biashara za watu zifungwe, wenye mahoteli wayafunge, wenye magari washindwe kutembea barabarani. Amani ni muhimu sana katika maisha ya binadamu. Amani ni muhimu katika nchi yetu ya Kenya. Bila amani hakuna kitu inaweza endelea. Kwa hivyo, tunawasihi viongozi wa Azimio wafikirie swala hilo upya, wasitatize amani na usalama tulio nayo, waangalie nchi ambazo kwamba vurugu imeathiri kiwango ya kwamba kusambaratika kama Somalia, Sudan na zinginezo. Mũthenyanĩ wa kwambĩlĩlya kyumwanĩ kyũkĩte matukũ 20, nĩyo ngwatanĩo ĩĩ ya Azimio ĩvanĩte kwambĩĩsya mĩatĩanĩo ĩĩ kauntinĩ ya Ilovi. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Tũisonga na mbee, seneta wa kaunti ya Kitui Enock Wambua easya kana ekali ma kaunti ya Kitui nĩmathana kwambĩĩa ndambũka ya Ilovi kwĩkonia maandamanonĩ ma Azimio One Kenya mũthenyanĩ wa kwambĩlĩlya. Ngwatanĩo ya Azimio One Kenya ĩtongoew'e nĩ Raila Odinga, Martha Karua, Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka nĩmavangĩte kũtwaĩsya maandamano wa kwambĩlĩlya mũsyĩnĩ wa Ilovi kũleana na ũtongoi wa Mũsumbĩ Doctor William Ruto. Yaani, hawa ni jeshi la baba inanyeshewa. Hii ni jeshi la baba. Hata mimi hapa nisimame hapa ninyeshewe kama nyinyi. Sasa yangu ni machache sana. Nasema tumekuja hapa kama jeshi halisi ya baba. Tunasimama imara, tunasimama kidete. Mimi nataka watu wa Nakuru muelewe kitu kimoja. Ile sababu tunafanya maandamano on Monday, si kwa sababu ya baba, si kwa sababu ya Kalonzo Musyoka, ni kwa sababu ya nyinyi. Na sisi, huyu Ruto na Gachagua yake, tutasukumana na hawa mpaka bei ya chakula itaenda chini. Ya pili, sisi ile kitu nasema leo, kama wewe Ruto na wewe Gachagua munasema hamkuiba kura ya baba, fungueni server. Ukweli ujulikane. Mimi nimetoka Kitui jana. Distance ya kutoka hapa Nakuru kwenda Nairobi ni the same distance kutoka Kitui kwenda Nairobi. Watu wa Kitui wameniambia kesho Friday wanaanza safari kwenda Nairobi. Watu wa Nakuru mko katika safari. Mutatembea na baba. Mutatembea na baba. Mutatembea na Kalonzo. Ya mwisho. Ya mwisho. Ambao mumetumwa leo na huyo bwana Ruto na huyo Gachagua kuja kusikiliza na kupeleka ripoti. Mupeleke ripoti saa hii, saa hii. Mukawaambie sisi hatuuziwi uoga. Na hata mukiuza, hatununui. Sawa sawa? Mumekataa kununua uoga. Mumekataa. Mumekataa. Nione jeshi la baba hapa. Na ĩndĩ twataanĩsye na maũvoo asu ma Enock Kĩo Wambua, seneta wa kaunti ya Kitui, nĩtũkwamba ũsemba ũthyũmũonĩ mũkuvĩ na nĩtũkũka yĩngĩ na maũvoo kauta. Sasa nikauliza, sasa mimi ni mtu wa Kenya, nitaenda wapi? Kĩtheka kya Mwea Settlement Scheme kĩla kĩ kauntinĩ ya Embu nĩkĩthĩĩtwe kĩkusĩĩa ngusanĩsyo kwa ĩvinda ĩasa. Bwana yangu akaaga dunia, baba yangu akaaga dunia. Ati kutoka siku hiyo yote ndio niliona mtu akikuja kuniambia ati nihame, sina shamba. Katĩ wa ene nthĩ ma mbaĩ kĩvathũkany'o, ala kĩla ũmwe wendaa ũkwata kĩlungu vo, kĩtheka kĩĩ kya eka mbee wa 54,000 nĩkĩlikĩtwe maũndũ ma ũteti nthĩnĩ. Hata kila mtu apate title deed, aweze hata kukopa loan, aweze kulima. Ni kweli, hakuna shamba ya bure. Shamba iliyoko iko na wenyewe na tayari wanaishi kwa hiyo mashamba. Ngusanĩsyo syakyo sikũsĩĩa ona wĩtĩkyo wa nthakame. Wĩsĩ kĩndũ kĩ kuma mwanzo, yu kĩtotwe ũkĩfanyia kyaũ? Nthĩnĩ wa ngewa yĩ mwanya wa thanthatũ ũũ ũkĩte wa matukũ 18 mwai ũũ wa katatũ, saa 1:30 na saa 3:30 sya ũtukũ, komana na mũandĩki witũ wa maũvoo kuma Mwea Benson Mũsaũ aithianĩa umo wa ngusanĩsyo ii na ũndũ ũsũngĩo ũtonya ũkwatĩkana, na nĩ nthĩnĩ wa livoti Ngusanĩsyo sya Kĩtheka kya Mwea. Dial *811*290# to get Psalms 29 verse 11 as your Skiza tune. Psalms chapter 29 verse 11. The Lord gives strength to his people, and the Lord blesses his people with peace. Amen. Dial *811*290# to get Psalms 29 verse 11 as your Skiza tune. Nĩtwasyokethya mwenda mũsyaĩĩsya, Mũsumbĩ Doctor William Ruto nĩwanengane masyĩtwa 50 ala meũthũngũlũlwa nĩ mbunge kwosa mwanya wa maminista atetheesya kana CAS mĩvĩanĩ kĩvathũkany'o. Amwe moo nĩ ala manetasya ivĩla kĩvathũkany'o na kyama kya UDA vaa Ũkambanĩ na kũngĩ ta Victor Munyaka mũvĩanĩ wa itheka ũla ũnetasya kĩvĩla kya ũmbunge wa Machakos Town na James Kimanthi wa Mbalũka mũvĩanĩ wa ũiiti ũla ũnetasya kĩvĩla kya ũmbunge wa Kibwezi kya ũthũĩlonĩ wa sua. Angĩ nĩ Evans Kidero mũvĩanĩ wa ũtandĩthya, Dennis Itumbi mũvĩanĩ wa mĩkũmũkanĩlye, Millicent Omanga mũvĩanĩ wa ũseseei wa nthĩnĩ na Kimani Ngunjiri mũvĩanĩ wa itheka. Twĩsonga na mbee tũthi Mombasa, ngwatanĩo ya athũkũmi ma port o vamwe na ene ianda kĩvathũkany'o nĩmavũthĩĩsya ũneeni wa kana mũũngamĩi mũnene wa port ya Mombasa, Captain William Ruto, ananyuviwe kwa nzĩa itaĩlĩte kumana na mĩsingi ya kĩmbaĩ. Ameasya kana Ruto ananyuviwe kumana na ũtũĩka ũla wĩthĩĩtwe naw'o maũndũnĩ meũkonĩa ũthũkũmi wa port na maũndũ ma ũkanganĩ, vala meũweta ta mena mũĩkĩĩo nũkwaĩlya maũndũ ma port Mombasa. Angelina Oselela. Athũkũmi o vamwe na ene ianda nthĩnĩ wa port ya Mombasa nĩmavũthĩĩsye vanene ala maendee na kũweta kana kũnyuvwa kwa mũũngamĩi mũnene imbya, Captain William Ruto, ta kũnatwaĩsw'e kwa nzĩa ite mbaĩlu. Before his appointment, he was the Kisumu general manager. That rich background sets him aside and gives him the leverage to bring port performance to a new level by maximizing the modern technology, equipment, and well-trained workforce. That there is no doubt in our mind regarding the capacity and capability of Captain Ruto to turn the port around after his peak performance was affected more so by the global effects of COVID pandemic. Nĩmaweta kana Ruto ena ũtũĩka mwĩanu na mena mũĩkĩĩo nũkũvikĩĩa kũtwaĩsya port na mbee na kũete maendeeo. We are ready to work with the Captain Ruto because just imagine that duration from 2020 and a lot have not been done between. Yes, you heard from the statement that so many things did not happen because of that gap. So because he has come to fill that gap, we want to support him. We are ready to stand with him. Whether politicians come to start their maneuvering, we will stand with him. We will be there from end to end. Ruto has been working in the port for 32 years, and we know what we mean by having our own baby on board. Because remember the likes of Ndua. As the employee of Kenya Ports Authority, he valued the port to an extent. We got City 2 and City 3, and him, he will take us through to City 4. That's why we wanted our own, the person who understands us most and has worked there for 32 years. O na wĩ o vo, nĩmaendeea na kũthingĩlĩĩla kana mũũngamĩi ũũ imbya ananyuviwe kwa nzĩa ila syaĩlĩte, na kana nĩmaneekĩthisw'e interview na avikĩĩa kũvĩta, vala makũweta kana ũthũkũmi wa port kũtwaĩsw'a na mbee no nginya ũtongoesw'e nĩ ndongoi yĩ na ũtũĩka ta Captain Ruto. Because port performance depends on the workers, and the workers must be completely ready to operate the machines which are coming in. So Captain Ruto, with his trainings, we have seen him trained overseas for many years, is a person with the capability to bring performance up through the human force. And one thing we know very well is that Captain has got a lot of links. He has seen equipment, technology, and we do expect that he will bring the best practice of the port into Mombasa Port. Ruto na ũla ũnathokiswe na moko elĩ nĩ athũkũmi ma KPA ethĩĩtwe aithũkũma mũvĩanĩ ũũ kuma mwakanĩ wa 1991, vala KPA yĩthĩĩtwe ĩte na mũũngamĩi ĩtina wa Daniel Manduku kũtia wĩa mwakanĩ wa 2020. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Nĩtũsonga na mbee. Nzama ĩla ĩtongoesye ũsakũi wa makomishona eũ ma nzama ya ũnyuvani na mĩvaka, IEBC, nĩyaĩkĩĩthĩsya Akenya kana nĩkũtwaĩsya ĩseso yĩĩ kwa ũtheu na ũĩkĩĩku. Nelson Makanda, ũla nĩ mwene kĩvĩla wa nzama ĩĩ, easya kana kũvikĩa vau nĩmaendee nesa nthĩnĩ wa ĩseso yĩĩ. The selection panel has been receiving applications both online and hard copies from the eligible persons, and the progress is extremely good. Upon receiving these applications and expiration of the application date, the panel will embark on preparing the long list of the applications and then do a short list. These too shall be published on the dailies, and we hope to do this thereabout between 8th and 11th of April. We should be able to give you that publication. As far as I know, the members of this panel are committed to doing a fair, transparent, and to keep fidelity with the task that has been entrusted to us. We will observe the law, we will observe the constitution in this recruitment, and we will discharge our mandate in a manner that every Kenya will be confident of the members that we will present to the president for the appointment. Our task is to present two members for the chairman and about nine names for the commissioners, and we will present good names. And we want to urge Kenyans to actually respond, good Kenyans who are willing to sacrifice for this country, who are willing to do a good job. We know that this job is difficult.